Pertama, kita menyusun pemuat kayu. Kita melakukannya. Sekarang kita perlu mengisinya. Pemuat kayu. Pompa. Hore! Sekarang kita bisa menyingkirkan kayu dari tanah. Ayo benahi karat-karatnya. Ayo cat warna yang berubah. Teruskan kerja yang bagus. Kamu melakukan hal yang bagus. Pertama, kita menyusun palu hidrolik. Jangan berhenti. Pertama, kita harus mengisinya. Palu hidrolik. Tekan pompanya. Kamu melakukan hal yang bagus. Ayo memecahkan batu terbesar. Ayo benahi karat-karatnya. Ayo cat warna yang berubah. Hebat. Kita melakukannya. Kita harus menyusun bulldozer. Lanjutkan. Pertama, kita harus mengisinya. Bulldozer. Tekan pompanya. Kamu melakukan hal yang bagus. Kita perlu menyiapkan semuanya untuk mesin penggali. Ayo cuci bulldozer. Kamu melakukan hal yang bagus. Kita harus menyusun ekskavator. Teruskan kerja yang bagus.
Mengisi ekskavator. Tekan pompanya. Jangan berhenti. Ayo menggali lubang. Ayo cuci ekskavator. Kita melakukannya. Mari kita menyusun truk dumper. Kami melakukan hal yang bagus. Pertama, kita harus mengisinya. Truk dumper. Pompa. Jangan berhenti. Ayo membuat selimut pasir. Ayo hilangkan karat-karatnya. Ayo cat warna yang berubah. Lanjutkan. Kamu melakukan hal yang bagus. Kita harus menyusun utak-atik. Hebat. Pertama, kita harus mengisinya. Utak-atik. Pompa. Selesai. Ayo mengeraskan pasirnya. Ayo hilangkan karat-karatnya. Ayo cat warna yang berubah. Lanjutkan. Hore. Pertama, kita menyusun bor. Siap. Mengisi bor. Pompa. Teruskan kerja yang bagus. Ayo membuat lubang untuk pancang.
Ayo benahi karat-karatnya. Ayo cat warna yang berubah.